ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងមកតាមការសន្យាដែលជាអំពីវីតាមីនអាបន្តប៉ុន្តែវីតាមីនអាហ្នឹងនិយាយទៅពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវីតាមីនអាដែលផ្ដល់ឲ្យស្ត្រីមានផ្ទៃពោះអញ្ចឹងបងប្អូនណាខ្លះដែលធ្លាប់លឺអំពីពងកងានតាហេតុអីបានជាពងកងានហ្នឹងវាធ្វើឲ្យកូនយើងឆ្លាតហេតុអីពងកងានហ្នឹងវាជួយឲ្យស្ត្រីហ្នឹងមានសុខភាពល្អកូនមានសុខភាពល្អអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់ចំណុចហ្នឹង ខ្ញុំសូមលើកយកនៅអាចំណុចតែជាអត្ថប្រយោជន៍នៃពងកងានមកប្រាប់បងប្អូនបន្តិចហើយយើងនឹងនិយាយបន្តបន្ទាប់អំពីហេតុការលើកការខ្វះនៅវីតាមីនអាដែលធ្វើឲ្យកូនមានបញ្ហានៅក្នុងផ្ទៃអញ្ចឹងការញ៉ាំពងកងានទៀតសោតឬក៏ការញ៉ាំវីតាមីនអាទៀតសោតគឺយើងដឹងពីខាងដើមហើយថាមានការប្រុងប្រយ័ត្នទៅលើស្ត្រីដែលមានផ្ទៃពោះចា៎ព្រោះមិនមែនថាទៅថ្នាំនឹង 30 ខ្លាំងជាងគេមានថាល្អក៏វីតាមីនអាអាក្រក់ក៏វីតាមីនអាអញ្ចឹងភាគច្រើនគេលើកតែវីតាមីនអាទេតែវីតាមីនផ្សេងៗទៀតវាអត់សូវជាប៉ះពាល់ដល់ទារកទេហើយក៏អត់មានផលប៉ះពាល់សំខាន់ទៅលើទារកនៅក្នុងផ្ទៃដែរបងប្អូនណា អញ្ចឹង vitamin A យើងដឹងហើយថាវាជា fat soluble vitamin មានន័យថាជាប្រភេទ vitamin ដែលមានជាតិខ្លាញ់ចាហើយគេគិតវាជា IU ជាខ្នាត international unit អញ្ចឹងខាងដើមខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យក្នុងមួយ unit ហ្នឹងក្នុងមួយ IU ស្មើប្រមាណបងប្អូនអាចមើលនៅវីដេអូចាស់ចាហើយនៅពេលនេះយើងនិយាយអំពីពងកងានឬក៏ហៅសុតកងានខ្មែរយើងហៅពងកងានបងប្អូនណាពាក្យសាមញ្ញមិនមែនថាខ្មែរពាក្យសាមញ្ញហៅថា ពងងានចា៎នៅក្នុងពងងានមានគេយកទៅថ្លឹងតាមខ្ញុំនឹងដាក់វេបសាយដែលខ្ញុំបានស្រាវជ្រាវហ្នឹងនៅខាងលើឲ្យបងប្អូនដែលអាចនឹងស្រាវជ្រាវបន្ថែមឬក៏លោថាការនិយាយរបស់ខ្ញុំទៅមានការខុសឆ្គងអីច្រើនណាស់បងប្អូនអាចចូលទៅមើលកន្លែងនឹងបន្ថែមហើយយើងអាចនឹងខមមិននៅខាងក្រោមមកដើម្បីកែតម្រូវទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណា ការថតវីដេអូមិនជាហឹងងាយដែរទេព្រោះយើងនិយាយទៅជួនកាលវាមានលើសពាក្យខ្វះពាក្យអីតិចតួចចា៎ហើយកន្លែងនេះទៀតសោតអញ្ចឹងយើងចូលទៅដល់ធានបត់យើងគឺពងកងានអញ្ចឹងនៅក្នុងវេបសាយខាងលើហ្នឹងខ្ញុំបានស្រាវជ្រាវហ្នឹងគឺគេថាពងកងានទម្ងន់មួយពងកងានហ្នឹងវាមាន ឧទាហរណ៍ថាទំហំវា100ក្រាម100ក្រាមវាស្មើមួយខាំបងប្អូនណា100ក្រាមវាស្មើនឹងមួយខាំហ្នឹងគឺវាមានផ្ទុកនៅវីតាមីនអាចំនួន 650 IU មានវីតាមីនផ្សេងទៀតវាមានដូចជាវីតាមីន E 1.29 មីលីក្រាម វាមាន វីតាមីន B អង 0.147 មីលីក្រាម វាមាន ប្រូតេអ៊ីន ចន្លោះពី 12 ទៅ 14 ក្រាម ហើយនឹង វាមាន វីតាមីន និង មីនរ៉ាល់ ផ្សេងទៀត ប៉ុន្តែនៅក្នុង ពង កងានឹង 1 ហ្នឹងគឺគេសិក្សាទៅលើ វីតាមីន ដែល ច្រើន ជាងគេ គឺមាន 4 ហ្នឹង មានន័យថា មាន ទាំង ប្រូតេអ៊ីន វីតាមីន និង មាន mineral ប៉ុន្តែគាត់ថាវាមាន 4 ហ្នឹងសំខាន់ជាងគេនៅក្នុងពងកងានមកខាំហ្នឹងបងប្អូនណាអញ្ចឹងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវដឹងត្រូវចាំដើម្បីយើងទៅគណនានៅផ្នែកខាងក្រោយថាតើយើងគួរញ៉ាំពងកងានប្រមាណបានល្អហើយនៅអាយុកွာមានន័យថានៅអាយុទារកហ្នឹងប្រមាណបានល្អអញ្ចឹងបងប្អូនណាហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីឯកសារយោង ហើយនឹងនិយាយតាមឯកសារយោងនិយាយតាមបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ខ្លួនទៀតអញ្ចឹងវីដេអូនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់បងប្អូនជាស្ត្រីហើយក៏សំខាន់សម្រាប់បងប្អូនដែលជាឆ្មបជាណឺជាពេទ្យមានន័យថាខ្ញុំនឹងយកបទពិសោធន៍ផ្ទាល់របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំធ្លាប់ជួបយកមកបង្ហាញបងប្អូននៅក្នុងវីដេអូមួយនេះចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនធ្លាប់លឺហើយអ្នកខ្លះដែលគាត់ អាសាអាលូតកូនអាសាអីហ្នឹងអាចទៅសាអីភាគច្រើនគឺដោយសារសុខភាពគាត់ខ្សោយឯងបងប្អូនណាហើយតែខ្ញុំធ្វើម៉េចនៅក្នុងបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ហ្នឹងតែខ្ញុំធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យការរក្សាគွာរបស់គាត់ហ្នឹងនៅល្អហើយគាត់អាចមានកូននឹងបានអញ្ចឹងណានឹងក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងវីតាមីនអាហ្នឹងដែរតើខ្ញុំឲ្យគាត់នៅចន្លោះប៉ុណ្ណាតែនេះជាបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ខ្ញុំនឹងនិយាយនៅផ្នែកខាងក្រោ
ហើយវាមានសារៈសំខាន់អញ្ចឹងវាមានសារៈសំខាន់នៅតាំងពីកូននឹងចាប់ផ្ទៃមកម្ល៉េះមានន័យថាវាមានបង្កកំណើតជាអំប្រយោងនឹងវីតាមីន A ដើរតួនាទីសំខាន់ឲ្យអំប្រយោងនឹងលូតលាស់
nâng mùi bằng ổn á cứ tăng tỷ p đại việt chập tây mà này vitamin A đa tu sầm khán nông cá ao om bì chong lụt lò mùi om hai vitamin A nâng với chuối tê lơ tiết và to pi A ca bằng co cầm ná nở om bì chong nâng hái vía nâng chuối co nâng lụt lò này cái lát sợi dây riêng á bằng ổn miên khô các bạn dạ miên tạ chi á miên phané miên sốt vị chuối bằng ổn á bẹt đốm chạm nón nâng bọc bòn và sàn đại vị chuối sầm khán tê lơ tiểu á bằng ổn vitamin A muối nâng á chắc bạn nhom tha vitamin A cứ sầm khán á sầm rạp sầm treng tê buốt phần tai prau prát đòi prong prai dạt bằng ổn bảo phố dương đăng hái tha sa thiệt nam ấy cả đáo cứ chi à vật một pì bỏ bóng ôn pra trớ viên đừng chui bóng ôn ở lõ tay bỏ bóng ôn pra mình trớ viên đừng chui ở bóng ôn miên phanh hà đằng tiền côn được nông tẩy chân ở dân đăng tiết tha và tam ai cả xa vô bóng ôn đi nhầm dễ bị ai cả xa vô sánh cứ sạch tay với thoa mà đá cứ miên tây búa nơi đài lõ cứ kia ở dương vô phù xá nơi dụ đọc bằng bởi chân nắm tới xam sạch bà rạm chân nắm miên đây tha trần lọc bằng nắng dương miên cầm làng dương miên tham một bốn nông ca thai tôm cốn nâng miên tham một bốn nông ca bằng ca bằng co cầm nạt bàn lõ chân vitamin A viên đa tu này tì sầm khăn nắng cứ dương thở ca cầm rạch bằng nà cứ cầm rạch bỏ viếp trần lọc bì bằng bờ rồi hà sắp tới bằng bờ rồi chất sập microgram chân bà dân kết chị ai dù vấn trên lọc bà hai chia vi bọn pram rối tư bây bọn ai dù nông đồng nạ ca đồng bồ mong bồ nát nông đồng nạ ca đồng bồ tại à vậy đặc nhóm lực mà ni hai đấy bàn dịch nhóm bình chạy nực nạt ở vi ở bàn trầm trớ rùa bọn bồn khác quạt miên là tập hiệp quạt miên lùi dường dễ ở khlấy cứ quạt miên lùi quạt tràn tại prathnam tới lược cầm rạch tờ vịnh miền tây tha quạt nhằm bồn ở ngàn phong quạt nhằm supplement pregnancy miền tây tha ha và tham đại bồn pon tới lược sọc phiệt tây phong hai bờ tham tiết nội tiết sao miền vitamin A cua cá nhằm bồn ở ngàn phong vitamin tham phong biết thôi ở lược cầm rạch chân cá na lược có bánh há cà na khoác có bánh hà mong ôn thời trăm này nữa lưa có bánh há khoác có bánh hà chà ta dương có lệ tầm mơ tiệt dương có lệ tầm mơ tật tê tại dương sắc xa tam tập dụ HO mong ôn ná bà tê đai ạ phì vót nâng bà tê đai cầm bông ạ phì vót bà tê đai ạ phì vót hai ấy ban chiến nơi tại miên bánh hà đôi chì à các bạn chọc nếu mong ôn trọc khơi nhé nơi không nơi khăn ông Facebook nơi khăn ông YouTube ấy nâng kì việc cắt các bạn côn chọc khăn côn cắt mà các bạn thông ách đầy đặt chương ấy mong ổn á tại vì mình ạc sài lưu vitamin A từng ói nên nhóm xong bởi chạy tịch vì ai bẹp con nâng mê rô khăn cài tiền còn ta để đọc dụ ơi cho ô quát bà rộng khăn lắng cứ ạc sài tên lưu vitamin A nâng tài mà đòn đời xa ấy nơi khăn ông bởi tế đa ạc phì vọt mình đây thay bởi tế ạc phì vọt nâng quạt phiệt chán cứ nhằm à ha class C nâng à ha đáy chi à ha cổng bồng hay bởi tam ca sắc xa bóng chùm này à ha class C nâng à ha cổng bồng cứ mình miền lai nơi bộ bộ vitamin A mình miền lai nơi vitamin A nơi vitamin C thì có bạch bóng này tại nơi dương dây tập vitamin A bóng bồn á vì ạc biên vitamin A tì chẳng nơi sọc kế cứ nơi bê đã chập miền tây búa cứ kê pra supplement tại mà đồng supplement đặc supplement mình đây thả à ha thả nam bóng bón tự lưu sạch trái tại mà đồng cho nơi ở bật tế cầm bông áp vi vọt bình nơi bật tế cầm bông áp vi vọt tam bất âm nói phá lõ nà trong bố ca hộp chọc mình đây thả ca tự thuê ca bó dưỡng còn nơi mình bê đam bài thương hộp nhằm còn tay nơi sọc kê áp tế bóng ổn á cứ kê tinh khá xê tầng tu tự cọ mà tật đọc ngay bàn kỳ ai tập xa bàn mà đồng chân dương luôn ai nè để tình à ha sra sra hộp rò ngay nâng cứ vitamin hai vitamin A miên vitamin xem tràn chân WHO quạt miên đây thà ao dương hộp chùm này à ha nâu pê chân lọc con chập miên tấy rồi hốt đó học sập ngay dương pra chia chùm này à ha ao bán cực quản tớ ca lụt lọc bọc con bàn lọ chân xâm khăn á nâu pê đè con chập tấy là hốt đó học sập thang ấy cứ à ha đây mà đại học chọc cứ
sầm khăn nè bộ dương thở tái nè thay theo mình đây thà đo sợ rạ khăn được ca hộp chọc nơi học sập ngày đầm bầu nặng chân chia bọt vì sao châu đo chia bọt vì sao bọt nhiều mà đón sạch trai dương đai miên tay buồn thoa mặt đá pi pê bóng co cầm nà ra hốt đo học sập ngày nhóm tay tay nài nôm nhóm tay tay bật xa ở quạt nhằm à ha ở ban cực cồn hai có bàn thay nơi xuất bồn cả ngàn nâng đài bằng bồn á bồn cả ngàn đài phổ bồn cả ngàn nâng viêm miên vitamin A của bồn tiêm bồn ngoan có miên bàn tay viêm miên tách chân bồn cả ngàn chân dân ai nhằm ban bàn á dân ai nhằm ban bà dân kết tâm tên là này mình đây là kết tâm tuổi lệ nâng dân ai nhằm ban không một ngày nâng xùm hẹp để dân ở thay supplement này bằng bồn á tại bà dân thay supplement là nâng rương xây mà bằng bồn á nên nhóm dễ tha học sập ngay đầm bồn nâng cứ dân ai nhằm bây khóa mình đây tha bật ngay là nghỉ mà ngay bàn bây bê bàn tại bà bông ông là nhằm mình chỗ có thấy nè bông ông á tại bà đi chìa hà đại dương bình thèm dương nhằm à hà sra sra đôi chìa cà rọt tiệt thế nhé lập bờ đại xâm bố tại đó vitamin A đôi khí nìa chà bạn ơi quý hộp ta sạch hộp ta bông nâng em bông á nhưng thờ bình thèm nè mình lái phải chơi tiệt mình tay qua nó nó nguyên miên vitamin A tạch chiến sụt chiến thàm sạch chà chẳng ở bông ông này để miền tây thì bố nó học đại học sập ngay thai toàn luôn lại bàn đó cứ con với ai rồi lút nơi chuẩn lọc phần nặng tai bờ lướt vì nâng tới phía trên con ở rồi lút tế tai bờ rồi lút cứ đau cả tam xây tiệt để cá cho lo mấy đồ bị khẳng cài cá và đặt sai cá cài luôn là liệu của viên ấy là nâng xây mà bóng ôn này ra cá hộp chọc nặng đài chà nó bọt sao mùi tiệt này em sợ rạng xâm khăn khăn á xâm hẹp bóng ôn này chị tu tơ bằng bồn thọp khơi nhé sạch trai dương đài quạt ở miên côn hai rồi lụt miên côn hai rồi lụt ta bằng bồn cua thơ mạch nhóm đồng bằng bồn khác có tăng hình tài khoản là thà nên chị bọc bị sạp toàn bằng nhóm ấy ná nhóm tay tại ai quạt bà bộ trạc supplement đài miên vitamin A nắng vitamin A nắng môn bầy khải miên này thà bà quạt thờ do cô nơi khai bấy cứ quạt ai quạt liệp tăng bị khai mùi màu đáp bây ở riêng cài quạt rừng mòm của vitamin A vì chui ở riêng cài dương rừng mòm bạch sơ nghỉ chứ với bằng bốn á riêng cài rừng mòm sức bốn rừng mòm chà chân nợ bê đại con chạp bằng co công nào liếm xâm rạp sạch trái đà xa lút cứ nhóm ai quạt nhằm bộ bộ trạc sạp lì mân đỏ đài trạc sạp lì mân đỏ đài hai nhóm xua mình đây thang dương bị cửa tật tam sạch thàn lập hiếp chi và hiếp cửa xa bọc quả tiền ta nợ bê nát đại dương cua đó nợ bê nát đại dương cua bằng thèm là nâng chia ca prak xa dục bó bị khang cục bẹt tự vệnh bằng một chân đại khi nhóm ao quạt chập bị quạt miếng tấy môn quạt miếng tấy bằng thèm nợ vitamin A nâng là hốt đó quạt sẵn là thang khi nhóm ao chuôn cá tự tam sàn phiếp bằng một là hốt đó quạt cá cứ con quạt là ok admin phanh hà tì và tác nhóm miên cầm rạch vitamin A để nhóm thở áo nhé hiện trang nhóm áo lên pi pon pram rồi ai dù pi pon pram rồi ai dù chà pi pon phèm một ai dù khăn nông mùi thay anh đang dùng mưa ta tạm sản phiệp của ta dương ở tạm đập dụ ấy chỗ cái áo dương ai chẳng lọc pi pi pon phèm mỗi tơ phèm pon bàn còn ta pi pon phèm mỗi tơ phèm pon nhóm cực tha chùm nguồn đại thống cứ cua tại pra nơi trái miết tỷ pỷ miền này tha chạp bị bay khai lá bằng nhóm ở quạt pra nơi vitamin A đại miên cầm rạch của hai nâng ạ sài tới lơi chi bằng hiệp bỏ quạt ta quạt thai và hai càng cao đại miên vitamin A cục quản ọt ta bỏ ọt tế cứ dương pra đại rạch bằng năng ta bỏ quạt miên thay phô cả ngàn thay phô tia thay sụt nẹ khá lơi thay và phô ổ tri tiền chân cứ dương thở tại bà thoi nơi sập lì mà nâng chung quạt hẹp quạt tam à với đại dương đăng nâng tài bà đòn cứ quạt thở tại bà thoi tại bà quạt ạc miên nha mà ạc bộ phô ạc nâng tế cứ dương ai quạt đời rạch mình đây thay chân lọc bì bì quan thèm mối tơ thèm quan là hốt đoàn cạn anh ấy chịu bọt bì sọp tốt bọc nhóm chà hai nhóm pra phía chả ơn xong là tham mà rồi phía rồi cứ chụp chạy từ lưu sạch trái đá ủ xa rồi lụt cồn mình tay dương mình mến thà phò vitamin A tới cồn cho bà lụt thế nào bông ổn á vì rùm xong là vitamin xem xem tiết đài còn tay vitamin A đa tuôn để ti sầm khăn chiên kỳ chà đa tuôn để ti sầm khăn chiên kỳ
chương bông phôi này quạt thọp ở lưu thọp ở ai đại bác sa mùi nhôm ở ai nắng quạt ai những khơi video nắng hay quạt ai những vô thay hết ấy mang tiếp nhôm ở quạt para mềm nắng chương bia miếng rất là quan trọng á, xem hẹp vitamin A mùi nắng hay nắng cam bác sa chỉ một cục vẹt mềm mềm miếng này thay chân video nắng mùi tớt ở bông phôi đa tinh thanh nam para luôn ai bông phôi nè nhôm chương hẹp thay vitamin A cứ vitamin đa tu để tì quan trọng vì miếng này thay phần là ó nắng phần là cọ phần là o bằng vía cứ bị chui chẳng ạ, lớp bọc quan bọc sàn, tất cả nó chui bọc quan bọc sàn, cứ bị côn bị chà đây bằng ôn nát, chui từ lớp phần này chìm phư, cha chui từ lớp cá sạp chẳng từ chia sạp phần phư, cứ chà đây khổ nó, hay chui từ lớp bẹt đồn thôi nhé, chui từ lớp chăng non, chui từ lớp chăng, cha, chẳng bị chui suốt tiệt bằng ôn nát anh đi tam cá sặc sà, hay phần là cọ bằng vitamin A vậy, cá na bà dương khoa vitamin A, côn được bà dương nâng phải chôm ấy kịch là, cá na khoa vitamin A ti mũi, nơi tây nơi cá chập đam nằm bốn côn nâng ai rồi lút đòi ai, miền này sọc gặp hiệp côn sáu mặt đai gặp sáu cứ côn nâng rồi lút đòi ai nâng chia chủng loại ti mũi đại khoa vitamin A, chủng loại ti pi thôi côn nâng ai thằng mong muốn á. Vì khối ạ inner ear nâng bị thlòng chà bằng ôn thọc khối nhắc mình thlòng chà khoát mòn bằng ôn khoát mòn chà bằng nhà mà đầy ọt lư thlà khởi nhé nhạc khlác miền rụt bẹt đông tăng bị cạt màu chà nhạc khlác miền cá xoay cọp chiêm tăng bị cạt màu đầy xa ấy khô cho ăn khăn ọt phần lật chà khởi nhé xoay khô cho ăn khăn ọt tăng bị cạt màu hai tay bật lướt có cửa thân hạ đai để khi mà riêng đọc hàng đá bằng ôn nát các bà thống chà các bà chọc khí nha mình để tham mà phòng mê sân khó tùm rung chà ai đai chương chọc khí nha đai chương càng ngành càng ngón chà nâng có vẹn con nâng vitamin A đai nâng vẹn con tầm mê rục hàng cài với nha anh ấy chia ca chạy đùm lệ ca xèo chiếu bốc xong chỉ muốn bật bị sập toàn bọc nhóm chà hai dương nâng miên ấy bằng to tiết nhóm cực tha đôi chị ở hơi nhóm cực tha đôi chị ở hơi bằng tay bỏ bóng ôn nơ miên trầm ngó bẹp bọn tên nâng ở vitamin A bẹp bọn tên nâng phôn cả ngà nâng bóng ôn ai comment nơi khẳng kram xuống nhóm bàn hai bờ càng chị bọc nhóm miên cá khó chống bóng ôn ai lược dục hạt phát lược dục cá cài bái đau cổ rụt tám kram sở thọ bóng ôn á nhôm đăng tha nè kha quạt không mần máu chẳng gì tha nhưng trẻ mình đào quạt nhôm vô tha chấm này chía viết miên tai cầm nọ tì viết tai cầm miết kho nằng trừ vân tai không niêm nhôm khuôn ai to nhôm chi viêm thở trừ mình tai mình men tha trừ mà rồi bị rồi thì tai nhôm chi viêm thở trừ hai rồi bị tổ bọc nhôm đi nhôm thở miên cô đại bị giáng tì mùi bằng can chấm này đăng khuôn ái xèo chiều hoàng ngày tì pì chai đùm lệ nước bọt vịt sáo nâng ca xèo chiều bọc nhóm từ can bong ốn đá quạt ấp toán ban rồi đằng tại bọc bong ốn na để quạt ban rồi đằng háo ấy có rồi đằng cho hai bà ai snap do chia cả tệ mình thái em còn ở đài của ca snap ca án ca mớ ca khơi cứ sắp tay đo nữ cùng nật lo xem nhập dương và thành tiền អរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមើលវីដេអូមួយនេះពីដើមរហូតដល់ចប់ហើយបងប្អូនមានចម្ងល់អាចសាកសួរបានចាអាចសាកសួរបានគ្រប់បញ្ហាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនមែនសន្យាថាខ្ញុំអាចឆ្លើយនឹងបងប្អូនទាំងអស់ទេចាហើយបងប្អូនដែលឆាតមកសួរខ្ញុំសូមដាក់អារម្មណ៍ថាដើរកាត់មុខផ្ទះខ្ញុំហើយសួរខ្ញុំតែម្ដងទៅខ្ញុំអត់ខឹងទេបងប្អូនសួរហើយបងប្អូនមិនទិញក៏ខ្ញុំមិនខឹងបងប្អូនសួរហើយទិញក៏ទិញទៅតែខ្ញុំទិញ លក់នៅក្នុងកម្រិតមួយដែលខ្ញុំអាចលក់ឲ្យបានចា៎ហើយបងប្អូនដែលឆាតមកហើយក៏មានអារម្មណ៍ថាអត់ទិញគាត់ផងអត់ហ៊ានឆាតទៅអត់ទេបងប្អូនសួរហើយបងប្អូនមិនទិញក៏ខ្ញុំអត់ខឹងដែរពួកខ្ញុំគិតថាការចែករំលែករបស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំត្រៀមហើយនៅសំណួររបស់បងប្អូនទាំងឡាយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនថាចំណេះវិជ្ជាខ្ញុំមិនមែនថាខ្ញុំជាបណ្ឌិតអីមកពីណាទេចឹងវានៅមានដែនកំណត់ បើការណាខ្ញុំឆ្លើយបានគឺខ្ញុំឆ្លើយកន្លែងណាដែលខ្ញុំអាចបញ្ជូនបងប្អូនទៅកាន់ពេទ្យឯកទេសគឺខ្ញុំបញ្ជូនអញ្ចឹងបងប្អូនដែលធ្លាប់ឆាតមកខ្ញុំដឹងហើយថា
ta khi nhôm ở phơi bạch mạch khác chấm phô mong ồn chàng dương mạch lực khác luôn ai mạch tí phần tay nẹ đại chạt máu quạt đằng này chàng ác con chát mong ồn chìm rịp lì bye bye ác con. Thank you.